Раштав уйӑхӗн 9-мӗшӗ ҫӗршыв паттӑрӗсен кунӗ. Шел пулин те, ҫар операцийӗ ҫухатусӑр пулмасть. Шупашкарти Ҫӗнтерӳ астӑвӑм комплексӗнчи палӑксем умне мирлӗ тӳпешӗн ҫапӑҫса пуҫ хунисене асӑнса чечек ҫыххисем хучӗҫ. Шартлама сивве пӑхмасӑрах республикӑра пурӑнакансем Ҫӗнтерӳ паркне утрӗҫ. Чӑваш Енре влаҫра тӑрӑшакансемпе тӗрлӗ пӗрлешӳре вӑй хуракансем, вӗрентӳ ҫурчӗсен ӗҫченӗсем, волонтерсемпе ветерансем, пуҫ хунӑ салтаксен юлташӗсемпе тӑванӗсем, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнса аманнисем паттӑрсене аса илчӗҫ. Раштав уйӑхӗн 9-мӗшӗ Шупашкарти 33-мӗш шкулшӑн уйрӑмах чи пысӑк уяв. Мӗншӗн тесен пӗлӳ ҫурчӗ пӗрремӗш Раҫҫей Геройӗ Николай Смирнов ячӗпе хисепленсе тӑрать. Унта вӗрентекенсем ачасене Тӑван ҫӗршыва юратма, патриот пулма вӗрентеҫҫӗ. Яланах тӗрлӗ-тӗрлӗ викторинӑсем, тӗрлӗ-тӗрлӗ ӳкерчӗксен конкурсӗсем ирттеретпӗр, тӗрлӗ-тӗрлӗ класс тулашӗнчи мероприятисене хутшӑнатпӑр. Шкулта ҫеҫ мар, тата республикӑра, хулара пулса иртекен мероприятисене те эпир хастар хутшӑнатпӑр. Эпир пӗлсе тӑратпӑр, пирӗн шкул Раҫҫей Геройӗ ятне ячӗпе хисепленсе тӑни вӑл пирӗншӗн ҫав тери пысӑк чыс. Эпир ҫавӑнпа та ҫак енпе питӗ тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Палӑк умне хума кашнин аллинче хӗрлӗ чечек. Вӑл салтаксен хӑюлӑхне, ҫирӗплӗхне тата ҫапӑҫу хирӗнче пулса иртнӗ йывӑрлӑхсене сӑнласа парать. Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн тӑрӑшнӑ паттӑрсене асра тытасси кашнин тивӗҫӗ. Чунпа та вӑйлӑ Раҫҫей халӑхӗ вутра та ҫунман, шывра та путман. Ҫакна ветерансем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Пирӗн Раҫҫей халӑхӗ яланах маттур пулнӑ, ҫӗршыва яланах хӳтӗлеме хатӗр пулнӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ вот пирӗн ҫӗршыва никам та, нимле тӑшман та пока ҫӗнтереймен. Малалла та ҫаплах пулать. Пирӗн ҫӗршывра ҫавӑн пек маттур ҫынсем питӗ нумай. Ҫавӑнпа пире, пирӗн ҫӗршыва тӑшман нихҫан та тытса илеймест. Салтаксен паттӑрлӑхӗ ҫинчен ҫитӗнекен ӑрӑва каласа памалла, вӗсен мухтавлӑ ӗҫӗсемпе паллаштармалла. Ҫамрӑксем вара ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен ятне яланах асра тытӗҫ. Татьяна Матросова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.